Sar tini tamu tu jor tini program ka. Tino daga pegozala bisi kami ketal hono bono oro o kami ni boro ai lukuro boy maladan bagi tino kacha pana khajaka o pana khema daga sini sotro gulaga ti esme je khojnai protek joto lidera tongbayo wate ebong thing ti dabule joton tongo tai sini juna chairman bo tongo ke omakena sengtini lukuro malaika o kami phai o kamini lukuro o kamini boro bahike tong boro tamonai aborong no kok sanbai singoro phalaikia ke borong ni boro kok saka sini lama nango tai kebang puri bridge nango omakena seng kok salai bahike bongni je naimano bahike singbono naimano success khaiman bongni je naimano bahike riman abor sengtini kok salaikia omakena protek parao thangine sing omake kok salayo tangke ekta no kok sini buwagana hamdagi thanza tonglani o kok borbo sawo je sing thanza ma tonglani ge boro singna advice keyo thanza ma tongnai buwagana loge mar ke awakena sing para amsa thange singtini awake khaikya protek amsa sini sotlo golagati bahkena sing porek protek bisi protek kamio thange sinai kok salane kamakena sing thanza tonglai bahke bon naimano bo flap khainai abon loglogi sing bubagara jabe sini 30% bagi jenai tongani abono loge na bagi bahke tong malaiman abono sing kok sabai ke busanga amga tong khake mohlang se loge deke kemni phan kre singno kasunani kemni khomata kre sin dabina singno kasumanani omaga tongka sin dabi ji kbar ada engnai ke abono boror বিশ্বাস sing thanda tong nango o thanda na ekta sin dabin tumanai o kono sing tini kok seleke hambai Ombus wat sar. Omong wat. abo China mo wat single wat sini pegozala bisi para katal. Belaka bolsa.